Hola mi gente, si alguien está viendo este video y yo sé que mucha gente no puede donar, yo sé que mucha gente tiene poco dinero, pero yo creo que sí puede compartir este video, yo creo que sí puede comentar, yo creo que sí se puede suscribir a esta página. Eso sí, yo creo que sí lo puede hacer, porque yo entiendo las circunstancias y más en México, que hay mucho escasos de dinero y que mucha gente de corazón quisiera ayudar, quisiera aportar algo, quisiera donar y no puede. Pero creo que yo lo considero como algo muy importante. Pero si usted puede, puede hacerlo. Si no, solamente se lo pido de corazón que me ayude a compartir este video. Ayúdame, cada vez son más gatitos que podemos salvar y esterilizar y tener un mundo más feliz para ellos. Ayúdame a compartir este video, amigos, amigas. Solamente eso se los pido de corazón, que se difunda este video y pueda yo seguir ayudando a más.